Mane nini tini mane news o nukmani nini video rok nwng sir chini sir Animesh ni bagwi hamya sama rok belai belai khlai abo khai nwng tamo wngna muchung? Ang Animesh ni bagwi buro hamya saka ba? Nwng platform khainani koi bwle nwng kaisa minister ni platform video khainani nwng soba? Bo minister hwnkhe bo Tiprasa ni bagwi uansukha. Bo sak sakno post no torjagwi, position no torjagwi tini bo bubagrano map sani, nagar sani hinwi saimano. Ei, nwng bisi kok ta sala, bisi kok ta rwngwi nwng. Ang da bisi kok rwngkha, norok kok rwng dong. Nwng tang banai. Ano tangnani bagwi nwng phano manjakna to nangnai ble nwng. Video ta rwdi, last warning nono obono rwi tongo. Ano sabo rwnai nwng last warning, ang tabuk si video khlai rw phini, nwng da bisi ano last warning rwnai ba. Ang bai khe bui bai call khlai dhamki rwjakna nangnai da, kirinai hai je ma tong ano je kiri kha, dhamki rwkha, ang kiri thang sinai. Kaisa kaisa ano haino yang yang siniya borok ba aswk se dhamki rwna khe porichoi rwdi ano. Norok joto sai manjano tabuk social media o Minister Animesh Debbarma ni kok marke viral wng tongo, BJP party o habwi Deputy CM mana naio hinmani tei Bubagra bono sorry map sana nangnai o call record bahaino marke viral wng tongo social media ni bwkak twi. A bagwi Dara Dinesh Debbarma sakni personal opinion rwui Minister Animesh Debbarma ni bagwi kwbangma kokno saka, Bubagra bai tongwi kuchugo kasaka, tabuk kuchugo kasama olo khe Bubagrano se sak nangya khaima kahai wngwi tongsio. Bubagra se bono tabuk sorry map sana nangnai phu. Animesh Debbarmani aboni tongmungrok hamya chaya, dophani samung tangna bagwi Animesh no kuchugo tisai hormani tabukle asol rup tongmung nukjakha. Amo hai khwlaino Dara Dinesh Debbarma sakni opinion rwui Minister Animesh Debbarmani bagwi kok saka laijak salo. But amoni yagulo kheno Minister Animesh Debbarmani supporter sabo jani Dara Dinesh Debbarmano call khai domki rina chengkha, nwng Animesh ni bagwi video khaimani chaya, nwng ulta pula kok sakhe bujaknai tei bwtharjaknai, kunu jaga khariwi yok glak, nwng bo jaga tong nini address ridi. Amo hai khwlaino Dara Dinesh no buna toknani bwtharnani hwnwi domki ri horkha. Sunor bo hwnkhe a call record no khwnawi naidi, paithago Dara Dinesh Debbarma amono twi tamo kok saka aborok bahaino saimandi. Teibo chwngle chini khani kok amono sanai, chwng public lukurok se Animesh Debbarmano vote rwui kwplai khaio hwnkhai aro public lukurokni bo right odhikar tongo kaham hamya kok sanani. Tangwi hwnkhe tabukni o generation tongnai Tiprasa rokbo joto saimano ain law tamno hin. Phiyaba Dara Dinesh Debbarmano je call khai domki rwnai Bhadra mase swila musuk hinkhai sak sachung simino sinai nuknai giyan gwnang borok wansugwi buino domki ri tongmani kwlaikha. Bino domki rimani kokthaibo kunu logic kwrwi, kunu line panche kwrwi. Borok eba Animesh Debbarmani supporter hinkhe buino call khaiwi domki ri tongmanpho, kintu ba bui hinkhe Animesh ni bagwi mungsa kokbo saimanya, jesa kok sakha hinkhe no se buna tokna bwtharna hwnwi domki rijagwi tongmani nukjak sio. O call khai domki rwnai bakpar chwraino agi buma bupha song chwrai jorao school rohorwi pori rwma kwrwi jangkha. A bagwi tabuk khe buka siya wngwi kok sana bo rwngya, logic bo kwrwi, line pan bo kwrwi, buino call khai domki rwna simi rwngwi tongkha ta. So chini dara Baitul tei mwnai sundor bo hwnkhe khwnawi naidi tei video no jeswk mansak share khai rwlaidi. Wngya khe sabo saiman Minister Animesh Debbarma da gunda mafia rang bai paiwi buino domki ri horwi tongkha bisingtwi. Amo jorano saiman chinai. Hello. Hello. Ha? Dinesh Debbarma da kha? Sabo kha? Bengaluru tongnai da? Bangalore tongnai no. Mane nini tini mane news o nukmani nini video rok nwng sir chini sir Animesh ni bagwi hamya sama rok belai belai khlai abo khai. Nwng tamo wngna muchung? Ang Animesh ni bagwi buro hamya saka ba? Nwng tini nwng kok khaikha video. Tini khaikha. Bo nwng upload khaikha. Khaikha. Tamoni bagwi khlai? Ang kunu hamya da saka ba? Hamya da saka? Nwng tamo wngna muchung? Sabo wngkha bo nwng le? Ang jesa phano wngthung. Ang todonto swngnai sabo. Tam nai. Nwng le sabo ano, ani ano swngnai sabo nwng video da khlai hwnwi? Nugwi, video nugwi ang sao. Nwng tamni bagwi, sir Animesh ni bagwi nwng video khlai. Nwng tamo nai? Nwng Bengaluru da tong? Chaya khlainai rokni bagwi khe video khlai, ang khe tam khlainai, haino da swlagwi tong sini si hai khe borokno. Nwng platform khainani koi bwle nwng kaisa minister ni platform video khainani nwng soba? Bo minister hwnkhe bo Tiprasa ni bagwi uansukha. Bo sak sakno post no torjagwi, position no torjagwi tini bo bubagrano map sani, nagar sani hinwi saimano. Ari nwng bisi kok ta sari, nwng tang banai bwla ha khe nwng. Sabo wngkha nwng sari, sabo nwng? Ang tangnani bagwi. Tam nai, nwng tam nai, nwng tang banai muchung Bengaluru phai bujaknai. Nwng boroni phai, phaidi, ang no ticket book khlai rwnai. Nini ticket nangya, chini ticket no chwng no khai phainai. Nwng boro tong sari, ang aron phai rw. Bengaluru tongwi khomta phunuk tong na, nwng Tripura phai mano nwng tabuk, nwng Bengaluru tongwi khomta phunuk. Ang Tripura ma phainai mana khlainai nwng sabo? Khe nwng je kaisa minister ni phatsa nwng je khainani nwng abo nini odhikar ya de. Odhikar, ang kaisa public, ang kaisa public wngwi minister ni bagwi kaham da sanai, hamya da sanai, public ni bepar. Nwng kaisa ano dhomki rwnai sabo? Nwng phatsa le nwng Facebook o nwng photo post khainai se nwng sabo, mane video post khainai nwng sabo? Ang Dinesh Debbarma, Tripura ni social activist. Nwng thwina da muchung na thangna da muchung? Ano bwtharwi mano khe bwthar paidi. Norok aswk si tabuk politics ni somoi, election ni somoi hinwi yang yang torjagwi salai tongna ble. Party no torjago, dophano torjakya, haini bagwi norok tabuk bono haikhe logi ri tongo. Hey, nwng bisi kok ta sala, bisi kok ta rwngnai nwng. Ang da bisi kok rwngkha, norok kok rwng dok. Nwng tang banai. Ano tangnani bagwi nwng phano manjakna to nangnai ble nwng. Bwskang to phainani nini porichoi ridi ano nwng sabo? Ani porichoi sai sabo? Nwng aswk khomta gwnang khe sadi nini porichoi ridi. Ang le ani porichoi ri tongo. Ang Dinesh Debbarma, social activist, Tripura People Foundation ni director. Video ta rwdi, last warning nono obono rwi tongo. Ano sabo rwnai nwng bo last warning, ang tabuk si video khlai rwi phini, nwng da bisi ano last warning rwnai ba. Tabuk ano ang public khoroksa, ano bo last warning rwnai sabo nai ano ang. Nwng aswk khomta tongo hwnkhe ani video o phai ano comment rw phaidi. Ba ano phai nini bumung rohordi, nini Aadhaar card rohordi ano, ang nai rw sabo. Tabukno bisingo tei kaisa video upload khai phungdi. Ang tabukno khlainai. 5 minute no nasing di norok. Tabuk se khlai rwnai ang. Tongdi nang nai sabo norok. Tabuk ang aswk jora twi khlai rwi rikha je samani aswk salai gasing jotono. Salaimani yagulo saiman kha do. Ang to tini dipor jora o video khlai kha, sini ani bo saka twiwi je bo samani ni bubagra bono mafi sana nangnai, bo minister rokno nangya hinwi samani twi. Ang a jaga kunu phano gali bo rwya, kunu hamya bo kok saya bo tini sini sir Animesh no twiwi. Ang to kaham kaham kok sai phai, bono ang respect rwo. Bo kaisa khe kaisa leader kotor wngwi, kaisa politician kaham wngwi, agini simi no bo political khlai phaimani bagwi ang bini bagwi tabuk phano hamya kok sana thangya kho. Ang tini jora twi Bikas Montri songni bagwi ba Rampada ba onyo onyo digi joto Podmalochon songni bagwi saka kwbangma no. Kintu ang tini phano, tini dipor jora o ang kok saphuru o chini Animesh sir ni bagwi ang hamya bo saya. To phano hamya saya ang tini se tabuk amtwi khe sajaknai nangnai je bui bai ang, ang bai khe bui bai call khlai dhamki rwjaknai nangnai da, kirinai hai je ma tong ano je kiri kha, dhamki rwkha hwnkhe kiri thang sinai. Kaisa kaisa ano haino yang yang siniya borok ba aswk se dhamki rwna khe porichoi ridi ano, nini porichoi ridi. Animesh sir no ang aswk respect khlai phaio. O Animesh sir ni twi se ang tini bwkhe hinjak, ang onyo minister ni bagwi bo saya wngya. Tobo phano ang amtwi khe tini hai khe dhamki rwjak ya kho, and rwjak phano ulta palta aswk bo wngya kho je nwng sabo aswk khe dhamki rwi thang ano. Phaidi bwskango, jodi nwng aswk dhamki rwi manai hwnkhe bwskango phaidi, bwskang phai malai di, manjak di ang bai, malai phaidi ang bai face to face, side side o tongwi bo phone tei simi kok ta sadi, na bwskango phai kok sa phaidi. Tini sini Animesh sir to khullam khula sai rwkha na ble je bubagra se bono mafi ma sannai phu, mafi mangna padega, abo nangya hinwi, jodi minister rokno nangya hinwi sao hinwi, abo minister rokno nangya hinwi sakhe tamo kha ba bo, nangya mane nangya hinwi sakha, bo sao bubagrani kok no muitu narwdi, bo sao tini o election time chwng kunu minister ya, kunu MLA ya, kunu MDC, EM ya, chwng jotono warrior hinwi se fight khlainani hinwi se kok sao, o kokno kok muitu narwkya chini sir Animesh o jaga, tabuk bo BJP rok bai support manwi, aswk bo tabuk sai khe mankha. Bui sakha na do, bo deputy CM mannai hinwi bui sai tonglaio, kintu abo kunu guarantee kwrwi hinwi chini chief minister bo sai rikha, abo ni chwng kunu kok salaiya kho hinwi agini sai rijak. Aboni yagulo bo kwbangma kok sakha, bo tamo sa ang agini simi politics khlai phaio, and khlai tongo, khlai bo thangnai, ang bo tongwi bo khlainai, bo kwrwi bo khlainai hinwi bo Animesh sir sakha, abo to ang manio, and I respect him as a very, very, very big and educated and capable politician of Tiprasa. Tini bo hai khe ang Tiprasa hinwi bo kaisa MLA no, he is one of the idol of me, of my idol, kaisa politician ni idol bo khoroksa tongo ani thani, ani list o. Kintu bo ni bagwi ang tini hamya saya kho, tini dipor jora o bo ang kok saphuru o, ang je live video khlai phuru bini bagwi hamya saya kho. To phano nang nungya, chuak nungwi bujiya sujiya oi call khlai kha do. Die hard fan wngkha na chini Animesh sir ni. Ang to kemno kunu saya kho, ang to kunu hamya saya kho. Jodi aswk se saimano muchungkha o video ni link ni tola o no. Tini dipor jora o je khlaimani video, a jaga a link no bo ang o jaga link o comment o share khlai ridi bono. Norok jotono khwnawi naidi, ang kunu hamya samano tongkha. Kunu phano logic sara kok samano tongkha o jaga o. Hai phano se ang tini amo khe khwnana nangkha na ble, khwnanai ang, ang fight khlainai Tiprasa dophano je mwthakya je mwnago twlangna muchungnai, bono bagwi ang fight khlainai, boni bagwi ang khorang tisanai. Ang je jaga phano phainai, ang tini social media utilize khlainai. Jeswk jora tei, jeswk jora tei lama tongsak ang utilize khlainai. Ang bo kirinani thangya. Ang khlaiwi tongo, ang kebo bai dhamki rijak kha hinwi ang sini chup kha aswk thonani borok ya. Ang tabuk jora tei Tiprasarokni bagwi jeswk khlai phaikha, ang saimaya bui bwswk khlainang, bwswk appreciate phaikha, kintu ang ani bwkha bai samung khlai phaio. Ani bwkha bai tini hamjagwi, ani pocket ni rang swbai, ang joto kisu khlaiwi, ani nijeni funds bai joto kisu khlai phaikha. Ang tini Tripura People Foundation hinwi songsai tubukha ang Bangalore, ang obono mani maya. Tripura People Foundation Director Dinesh Debbarma is not for sale, ya not for surrender. Ang kebono surrender riya. Ang surrender riya wngya ang thangnai. Bwswk jora twi khlaiman, sabo tamo khlaiman nai. I'm not a politician. Ang politician bo nwng thangna muchungya, ang politics bo da bachana muchungya, ang politics ni bagwi bo bachai tongya, ang kaisa public wngkhe se, kaisa politician hamya samung khlai tong tini o, ang abono tini ekharege kok sawi tongo. Tei phano ang respect narwgwi kok sao, respect narwgyawi kok saya kho ang tini Sir Animesh no. Tei phano se bui ulta palta khai ana hwnkhe sanani. Tini ang Bikash ni bagwi saphuru hwnkhe kebo da dhamki rohorkha, kebo da sakha, tamni khe ang kun hamya da sakha jaga o, tini sini minister khoroksa Animesh sir ni bagwi ang sakha hwnkhe, o, bwswk da laijak tong, aswk da khai tong hinwi tarok hwnda ang sar mankha, phaidi, sabo ji tong kirani bwskango phaidi. Ang tongo, Bangalore tongo. Mankha khe sadi nwng bo jaga tong, ang aro ang ticket book khlai nijeno phaino. Nwng je jaga tong, a jaga no phainai ang. Tobo phano norok ano tini sana bole ang yak tisanai. Jodi hamya samung khlai khe ang yak tisanai. Ang khorang tisanai, jotto kisu khlainai ang khorang tisanai, jotto digi twino tisanai ang. Jodi kebo Tiprasano swklwknani bagwi samung khlai tong ang khe, sak sakni bagwi simi jodi uansugwi minister wngwi tini politician wngwi bachai tong ang khe, Tiprasarokni bagwi uansugyawi jodi bachai tong ang khe, ang bini bagwi khorang tisanai. Bo Tipra Mothani wngthung, BJP ni wngthung, CPIM ni wngthung, jesa party ni phano wngthung, bo jodi Tiprasarokni hamkrai naiyawi sak sakni siming naina thangwi Tiprasarok swklwgwi chanani muchungkha khe ang khorang tisanai, khorang tisaya tongya ang, jesebano kaham wngdi, jesebano kaham khlai tongdi. Jodi kaisano, kaisa step no Tiprasani hamyani bagwi samung khlai thangkha hwnkhe ang tisanai. Ang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni director, ang kaisa social activist, ang Tiprasani bagwi fight khlai mano, ang Tiprasani bagwi je khlai mansak ang khlainai tongnai, khlaibo thangnai. Ang tabuk jora tei kun jaga o aswk kebono kunu hamya sana thangya, ang Tiprasarokni bagwi kunu hamya bo khlaiya kho, and khlainaibo thanglak, and je khlaina thanai bono.